Sem sagt, Hilmir Snær Guðnason og Kristín Hrefna Halldórsdóttir sem eiga að koma fyrst inn. Ef að þið sem eru þarna myndu biðja þau að ganga í salinn, þau ætla að setja sýninguna fyrir okkur. Og þarna koma þau. Ég ætla að biðja ykkur að byrja því að taka vel á móti Hilmir Snær Guðnasyni og Kristínu Hrefna Halldórsdóttur. Takk ykkur fyrir. Vel er mætt til við að funda. Það sé maður, þetta er aldrei fjöldin. Það er von á góðri veislu hérna í kvöld, fullt af frábæri stóðustum, eins og það hefur séð í skránni. Sannkölluð veisla í boði. Hilmir Snær Guðnason heiti ég, leikari. Ég er hér staddur með Kristínu Hrefnu Halldórsdóttir sem er hvorki meira minna en Íslandsmeistari fatlaðra í hestaíþróttinni. Svo það verður henni. Ég ætla að fá að færa mér blómi í tilefni þess. Það er formaður Hrossaræktarfélags Suðurlands. Sorsa samtaka. Og þá gefum við gott. Við erum hér stödd. Við erum hérna í forsvari fyrir samtökin LAUF sem eru samtök eða félagar flogavengisjúkra á Íslandi. Og það er einmitt ágóðin af, við erum að minna á það, ágóðin af happþættsmiðunum sem eru seldi hérna frammi sem að þið ætlaði að æða í og kaupa og rífa út úr sundni hérna á eftir í hliðinu. Hann rennur alveg óskert til samtakana. Sem og þessi glæsir og fólatollar sem að vera boðnir hérna upp í kvöld. Við komum nánar að því síðan. Þannig að við ætlum að byrja ykkur um að vera ekki með neinar nýsku og rýma upp veskinni hérna á eftir. Allt í lagi. Býtur nú við, glemdi ég að slökka á símann hennar. Halló. Sæl mamma. Nei. Sæl mamma mín. Ég er út að trufla hérna svona 800 manns. Ég er staddur fyrir austan fjall. Ég var það í kvöld, já. Nú, ég held að vera morgun. Nei, ég er alveg að tala, ég er bara hérna að opna stóra sýningu hérna. Það byrði allra að helsa þér, byrði allra að helsa mamma, gerum svo þér. Já, ég verð að tala við þér bara ekki, allt í lagi. Bless, elskan. Ég er 43 ára gamal, þú verður alltaf að vita hvað ég er. Herðar, við segjum bara á góðri íslensku. Let the show begin, njótið þið vel. Kristín fyrsti sigurvegarinn á fyrsta meistaramóti fatlaðra í hestaíþróttum sem haldið var í fyrra hjá hestamannafélaginu Herði í Mosfellsbæ. Þeir hafa einmitt staðið fyrir námskeiðum fyrir fatlaða og rétt að hvetja þá til dáða. Og fyrsta atriði sem við fáum í salinn það er einmitt reiðkennari úr Herði, engin önnur en Súsanna Sand Ólafsdóttir. Og glæsi hesturinn Óttar frá Hvítárholti, gjörðu svo vel. Hann er undan Gusti frá Grund sem að margir muna eftir, þeir mikla afkastahesti og hinni þekktu hrissu Óttu frá Hvítárholti. Svo hann Óttar hefur fengið fyrir byggingu. Hann hefur fengið fyrir byggingu 7, 8, 10 og 7 en borgir fyrir minna en 8.
8, 60 og 9 fyrir hæfileika. Það eru 3 nýjum. 9 fyrir skeið, 9 fyrir stökk og 9 fyrir vilja og geðslag. Við skulum gefa Súsönnu og Óttari nokka. Það sem hún kynnti sér reiðlistina meðal annars og það heyrist á tónlistinni að hún er greinilega undir spænskum áhrifum hérna og gaman að því. Það er fallegur hestur og gott samspil þarna knappa á hess og við skulum sjá hvað hún ætlar að gera núna. Og ég veit aðtökla á því að þessi hestur, hann hefur hlotið byggingarna í Kimbótadómi, 9 fyrir skeið, 9 fyrir stökk og 9 fyrir vilja og geðsla og hér ríður hún honum beislislaus. Það er ekki amalegt þetta samspil og geðslaðið greinilega gott. Thank you.
vek aðeins á því að hæstum við knattum og bókina með sér, þannig að þeir sem vilja leita þessir upplýsingar um hann Óttar frá Hvítárholti, það er rjóm baðsýðu 271 í bókinni. Og það ætti enginn að vera svikinn að nota þennan hest. Já, það er Súsanna sjálf sem að veitir upplýsingar um hvað er hægt að komast í að nota þennan hest, ef menn vilja leiða undir hann hryssur. Og við höldum bara áfram með sýninguna og förum í atriði sem í skránni er merkt hér nr. 2. Það eru tveir stóðhestar. Það eru þeir Tígulás frá Marteinstungu sem er á blaðsíðu 328 í bókinni góðu og Skuggi frá Hofi 1, blaðsíðu 291. Nú þá köllum við á Tígulás frá Marteinstungu. Hann kemur hér. Vísdjöndóttur, Væsi hestur, 600 gammalt í vor, hann er 700 gammalt í vor, fyrirgefinni. Og á eftir honum kemur síðan á Skuggi frá Hofi 1 í Öranum, hann er þetta bara við frá Strandarhöfði og heiðursverðunarvísunni Drumum frá Hofi 1. En sú vakti mikla athygli sjálf í kynbótarbrautinu á sínum tíma og var meðal annars efst á Fjórnásmóti Austurlands hér árið. Nú Tígur, hann er undan glæsi hestinu sem margir muna eftir sem að Þóru Þorgeirsson sýndi hér til mikill afkasta. Tígur frá Dýjarhóli, Tígur frá Dýjarhóli með alltaf 6-9 í einkun og hann er einnig undan fyrstuvelina hestinu hrissu Tígur Kröna frá Ásmúla sem að er fyrstuvelina hrissa 1 með 8-25 í einkun. Nú hann hefur hann er með 8.26 fyrir byggingu og fyrir hæfileika, hvorki meirinu minna en 8.57 og það er að 2 nýjur, 9 fyrir vilja og geðslag og 9 fyrir bet, 8.5.28. Já, og Skuggi frá Hofi, hann hefur einnig hlotið dóm og hann er með 8.04 fyrir sköpulag og 8.36 fyrir hæfileika, þar að meðan hefur hann hlotið 9 fyrir bet. Og hann segir í bókinni, þetta er hágengur, rúmur og skrest og rallyðahestur með góðar aðskildar gangtegundir og frábært geðslag. Tígulás, hann verður til notkunnar hér á svæðinu, hann er með í húsnotkun og hellu, hjá honum Gunnar Guttorms og það er fólk þar með tífinstótt í að Sunnlendinga að leita langt yfir skammt. Já, og þeir sem hafa áhuga að kynna sér skugga frekar því það var sambandi